Mae ni, gwyl gwydr, mae'n pethau siapio yma. Mae'n griw penwythnos, Dynoplis yna ffilmio Elin Fflyr. Gwrs yma. Mae'n i droi weld sydd mae Pearl yn ymlaen. Efo'r arddangosfa. Hwn ydy'r hoelan ola. Hon ydy'r hoelan ola? O dyna chdi fe di amseru, de? A'i cynnyrch... O na, sen segur oedd o. O'n i'n meddwl bod chdi'n rhoi yr hoelan ola yn rhywbeth Gengeniro fyna, Eryl. A ni'n meddwl so hynny'n eitha addas, ynddi. Ond, so dyma ni'r cyfredol felly, de? Artistiaid... Mae'n rhaid rhyw... Cyfoes. Sboniad ar y top. Ia, o'r amserlen felly, yndi. Ti'n mam roi rhywbeth o linell amser na fi felly? Ia, dwi'n meddwl. Llinell amser oedd yn enwa bandia sy'n berthnasol. Ia. Nwch chi stwff Syrein yn fyna. Gwrs, Melis. Cyfnod 90au, ynddi? John Lawrence. Diwedd y 90au. Metamorphic. Dan Amor. Dan Amor. Ia, a wedyn trwodd. Alun Talan. Gengeniro Sensegur. A cwestiwn ydy pwy fydd nesaf, ynddi? Gengeniro eto. Gengeniro, adfywiad Gengeniro gobeithio wir. Na. A dyna ni... Yr oen. Yr oen? Be di'r oen? Ti'n di roi sgwp i ni fan? Na, gyddi weld yn adeg doli. Reit, gwych. Nw'n ni edrych mlaen at hynny Eryl, ond am y tro llon gyferchiadau ar y ddangosfa fondi rhywbeth yma. Diolch yn fawr. Wel.